Lawi rwodi me Acholi, Rwot David oneno acana me aryo, olego Lacholi me tic kono ki poro pa kot me aryo eni me pito kodi ma oromo wek kilweny i kom kec ki dong kinya bene lonyo nyo cente obed i dog paci ducu. Rwot Acana owayo lok man i kare ma tye ka rwatte ki luwi rwodi man lutela man lutela me kaka ludito me wi kaka pa Yira ma gulime cok i kang ker pa Acholi ma tye i bar dek Laibi I kare meno odwogo cen ki i lobo Ulaya i nge bedo kunnu ka nongo kony me yotkom. Rwot Acana owaco ni mo Rwodi Margori pe ki lutela mukene me kin wek giti kacel me lok ki dano i lok kom pito kodi ma oromo me neno ni Acholi obedo ki dero cam ma opong ki bene wiye mukene omyero opyette me tiyo cente. Acoc pa Wan Luo TV ma ladit Dennis Ojwe tye ki lok matut i kom lok pa lawi Rwodi me Acholi Rwot David Onena Acana Mario. Lawi rwodi me Acholi ladit Rwot David Onen Acana me aryo olego Acholi me tic ki kot man ma tye ka cwer i poto kot me aryo-ni maber me keto kodi ducu ma mitte piny wek man okony me gengo lok me kec i mwaka manyen obed ma peke ki bene me kelo me nyayo cente ki lonyo ki dongo lobo i gangigi. Lubanga pe wany, Lubanga marowa, Lubanga ominiwa ni olo mwaka acel wapuru kiryo, kot cwer laiye kiryo. Ci man ma dong ocakke eni, myero watiyu matek wek wanongo cam ma culo wang acara-ni. Kine eni mere bedo tek, ento pot dek mogo ma cabit adi kany nongo olo dong giromo gwenone-ni, kikwong kwede ki yo ki jami mogo ma nongo romo konyo kor dano wek dano okwo. En bene olego ludito wi kaka ducu ma tye i Acholi me neno ni giribbe gitoro cinggi kacel me kelo dongo lobo i lobo me Acholi. Bimito ni wamedde wunu kit ma dong wun wucako kwede ni, me bedo kacel, me tic kacel, me ilo dog ot weng malo, me ilo dog kaka weng malo, wek jo man guti ticgi, pe eni keken, ento kadi me dongo lobo. ma pire tek. Lok me dongo lobo, dongo pa dano kacel acel, dongo pa dog gang kacel acel, omyero wan otute iye wan i komwa. Tye mogo ma gamente wacci awaca ci in omyero ilubi, mukene ker wacci awaca ci in omyero ilubi, mukene gamente twero kati ki yone ci waco ni ka wamiyo cente ma kit man calo kobedo kor PDM-mi wek okony dano ci wan bene ocwako wa ee wun wuti ki PDM-mi kit ma gamente mito kwede. Ento mukene dong kadi ka wan owac nyo kadi ka gamente owac, mito in ikomi dong ikati ka timone. Wek wan odong, mito wan aye waye ni ka watimo gin moni ci wadongo, ci wakelo alokaloka. Ma lubbe ki lok me two ma mere meno ocito iye i Ulaya, Rwot Acana owaco ni olo twal dong en etye ka winyo alokaloka madit dok maber ma kwako kit yot kome ma lubbe ki kwed ki yat mapat pat. Two ayela tyena. En aye gin madit ma tye i yela. Mukene ma wango koma ni tye bene anii kwede ci maditte en me tyena ni ma oo kare mogo ka an awoto pe aromo wot ka dong awoto kany me o calo gang mony eni awinyo dong tyena cako tingo. Ci apwoyo mada ni ki paco kany macalo dano ma kome lit, pien kit ma nene awaco ka dong ngat obuto piny ki two omyero dano obed ki par ki lok iye. Ci apwoyo mada ni wun wubedo ki par pi two ma an atye ka twoyone dok bene kit ma wungeyo kwede two ka ocwalo dano oko woko dong weko dano bedo ka tamo ni man kit two ango, twone tye nining, racce tye nining ci two mere two twero wek pe rac tutwal. Kare nongo mukene ma nongo okanone tye. Lalok pi kaka me Payira, ladit Payira bene owaco lok mere ma lubbe ki lim man ki gin ango ma bitimme ki i ngeye. Ni en ma kibino ni wan pe watye kit nyig lok mo, dok lok mo ma kibiloko boti madwong peke. Lok ducu in ibinongo ki paco i nino ma wan wabiyubo kom in bimitte gang, ka in ibinongo lok me paco kunu. Dong an amito pwoyo wun tutwal, anyira kal, mege me kal, Mege madongo ma oa i dog ot pa Ira i Pangora, i pa Ibwo ma komwu tye kany. Amito pwoyo wun ludito pa Ira i dog kaki mapatpat ma wun wutye i kinwa kany. Man kono pud obedo tyen me acel ma ludito ma gua ki i wit kaka mapatpat i te pa Ira ki i kabedo mukene gin gubino kwede ka neno ladit Rwot Acana kit ma odwogo kwede ki i ot yat i lobo Ulaya. Denis Ojwe, Ker Kwaro me Acholi i Gulu.